Kajiyalang jengko United Democratic Party mau pelang sarkil nak benta ban penskam ye kinong kit kam batmai kala long ke jingdiau bat ke jingsosi nak benta kinong ye lambah khmat jengko sarkil namar ba MLA ke parti ula penbena ba MLA ya ke election MLA wat ladau ba Eugene Lingdo ula dep ban penbena ba MLA su ya ke election henrei ke bas ngautenat pan ye pai ba nong kersian ke parti ke long ba ula long ba kloi ban simti ye ke kam kumu presiden batmai ke United Democratic Party mau pelang sarkil ya kete kejelang banjit ya kinong kit kam batmai la penlong ka arterik unai weng hamongam ha kabau presiden ka United Democratic Party East Kasil District uba Titus Welkhain lembat UMDC ke Langkerdem kilawan banidon lang masih mereka jengket klik rengkat andam MDC gila ya konbin ya kini meeting baru MLA Pak Eugene bang ikut kinong kit kam jong ka circle hi baro ya kinong kit kam naki sinong bangin jit kinong kit kam tementang ila yo kinong kit kam Hatu pilai kena pada MU kandidat hawai dai bakane. Haka jingi ada baru kandidat ya mentang impat ya keren ini. Henry kumangalaong iti gidon di proses. Nakata-kadao ngila form saya ke circle mentah. Baka circle kan saya kendu lasi sengi. Haka sit hok ding janmiat sansteng. Haka bangin form ya ka election committee. But haka ni ka election committee ngin saya kan hot ya ka application naka bentaki kertong ibakwa banyakun naka tiket di. Hatu kamlong ke jingdu bakrau ke parti pada khamtam ye ke konstitusi mau pelang baka jumlah kalong ke jingdu ke bakrau ya natangin ada bong naka liang ke jungalai simen na so bakalong ke jingdu.